Kakōḷḷe an jea kaṇe ṃani. Wōtnōj ippān CA. Eṃṃan ippān kōrā im ḷapḷọk eklejia eo. Ij itok kajjioñ kōrā bwe en eṃṃan. Ro wōtnōj ijo ṃaantata. Ej eobrak ko kain ko jidik. Ijeṇe. Āle bwe unin ba koṃ itok karōk bwe jen jeḷā jete jea ṃōḷ eo. Koṃ itok karōk iṃaan. Awa kein ad ṃōṇōṇō kadu. Eklejia ṇe in ro. Wōtnōj ippān CA, bwe ñe ej bar CA bar koba ippān eṃṃan kar. Ak etok ije ippān. Iọkwe jota ñan aolep. Kōj maroñ ke jutak ippān doon ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt ilo jota in an rainin ñan ad kile music department bwe en letok ñan kōj juon hymn, roll chorus, ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in āinwōt ad meḷeḷe ke ṃōttan jejjo awa eo kōjeañ naaj tōpar juon iiō ekāāl ñan kōj jiṃor. Im eḷap unin bwe kōj jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij kōn kōjparok kab eḷaptata iṃaan debed ad iọkwe jān iiō eo, jinoin iiō in ilo January eo ñan kiiō rej pojak ñan January ilo juon iiō ekāāl ilo 2025. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bwe kōj jen, ijoko jej pād ie jen wōnṃaanḷọk wōt. Kalōk iien in ad ippān Anij ilo ad koba ippān doon ilo jar. Jen jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jota in. Koṃṃool kōn juon iien kōmij itok ñan eok, eok juon Anij eo kwōjeje, eo utiej im ebar joḷọk iien. Kōm kōṇaan kōttāik mour in am, kōmin jerak, kōmin jiroñ, im kwe kwōn bajjek. Koṃṃool kōn jinoin iien in, Irooj, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt ilo jinoin iien kabuñ jar in am. Kōm kōṇaan kōttāik mour in am, būruōm, bwe Anij kwe kwōn etale. Jouj im joḷọk am bōd kōn aolep likjab ko am. Kōm armej kaṇe, ak kaṃṃoolol eok kōn juon Anij eo eḷap an obrak kōn jouj im iọkwe. Ejjeḷọk kalijekḷọk ilo e. Ej Anij in jouj, ej Anij in tūriaṃo kake, ej Anij eo ej an iien, im ej an kōrā iien bwe en jota in rainin ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt, juon Anij. Kōm kōṇaan kōttāik būruōm im mour in am, jabdewōt eo ñan eok. Kōṇaan bwe Anij Jehovah ej kwe kwōn renovate mour in am. Ilo am pojak bwe kōmin finish 2025 Anij. Ijeḷā enaaj lōñ challenges. Enaaj lōñ storm ko repojak iṃaan ñan kōm. Ak kaṃṃoolol eok kōn Anij. Eñin ij jar eo aṃ bwe kwōn dāpij wōt kōm. Dāpij wōt am iọkwe eok. Kōmin jab ebbọọḷọk jān iọkwe in eṃṃool. Bar jidik bar jidik ioon make eo. Kwōn leḷọk mour eo an kōn kōm rej jerak ajerak. Jab tutu ie kōn kōm. Pinikol eo enana tata eo. 3 ilo ioon ej ba, koṃwin nōbar Jeova, koṃwin nōbar Anij ilo jikin kwōjarjar eo an. Koṃwin nōbar ilo mejatoto in kajoor eo an. Koṃwin nōbar kōn jerbal ko an rekajoor bōtata. Koṃwin nōbar e ekkar an, ak nōbar e ekkar ñan an utiej eṃṃan tata. Koṃwin nōbar e kōn ainikien jilel. Koṃwin nōbar e kōn psaltery im harp. Koṃwin nōbar e kōn timbrel im āp. Koṃwin nōbar e kōn kein kōjañjañ ewōr toer im kōn paip. Koṃwin nōbar e kōn cymbal ko etan ainikier. Koṃwin nōbar e kōn cymbal ko eṃōṇōṇō ainikier. 6 ioon ej ba men otemjej eo aer menono ren nōbar Jeova. Koṃwin nōbar Jeova. Jeḷā ke juon in naan in ilo aer katak ilo Sam in an Devid, ej juon command. Im jeḷā ke ñe ej wōr juon naan in command, ekwe ej tōmak ke kōj eklejia eo jej aikuj kōmaat ad maroñ. Im jeḷā ñe itok ñan mour, āinwōt ad meḷeḷe ñe irooj ro ad rej letok naan in command, koṃ jej aikuj bwe jen roñjake, jej aikuj in kōṃṃane ta ko rej ba. Ejjeḷọk wōt eḷapḷọk jān Anij, Anij eo eḷapḷọk, im Anij eo jej mour im jerbal ñan e, eo me ej jiroñ kōj ilo naan kein an kōn men otemjej eo aer menono. Jeḷā ke kōjeañ ilowaan ṃwiin ewōr menono. Amen. Jen jab kōṇaan bwe pulpit eo ej jibwe ijeṃaan, stand eo ej ijeṃaan, jea kaṇe ren nōbar Anij. Kōnke ejjeḷọk aer menono. Rej non-living thing. Ak jeḷā ke ro ewōr aer menono ren leḷọk nōbar ñan Anij. Ilo an music department letok juon al, al eo ṃoktata kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij ippān doon kake. Ej juon al in ad kakāāl an doon iọkwe im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in rainin. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt music department. Anij en kōjeraaṃṃan kōj otemjej, kōjeañ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Bar wōnṃaanḷọk. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Kōjeañ naaj likūt aolep men in aikuj ko ad ñan bōlen naaj jepḷaak in naan in ilo jota in rainin, koṃ maroñ jijet. Ṃokta jān aō bōlen naaj leḷọk ñan rikaki in jepen ilo jota in rainin ñe emaroñ kajjitōk ippān tikōn eo. Juon iaan tikōn rein jemed ñe emaroñ itok im bōk pilej in jaba eo ej tūkāmen ñe koṃ maroñ tōl kōjeañ ilo juon al ilo ad men in leḷọk kein ad. Kōjeraaṃṃan kein Anij, kōjeraaṃṃan kōj jān iien ñan iien. Āinwōt an Baibōḷ ba, eo ej leḷọk, En leḷọk jar ilo kallimerok ak ṃakoko. Bwe eo ej ṃōṇōṇō in leḷọk, ekwe Anij enaaj kōḷapḷọk an kōjeraaṃṃan. Bwe im ña ñe kōjro naaj lukkuun kōmaatḷọk ruo ruo ñan jerbal in an Anij. Leḷọk ñan tikōn eo bwe en tōl kōj. Jen jar. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ ilo jọteen rainin. Kōmij itok ñan am aini men in joortak ko, ṃōttan joñoul kab men ko otemjej kwaar kōjeraaṃṃan kōm ilo raan ko kab minit, awa, jekōn ko rej mootḷọk Anij. Kōm naaj bōjrak ijin im kakāāl am Jetōb iṃaan mejaṃ Anij. Eḷaptata kōjeraaṃṃan ro renaaj likūti im ro rej jab kañi ro. Jouj im kōjeraaṃṃan pā otemjej rej pojak. Kōjeraaṃṃan kōm kajjojo. Ñe elōñ juon ak ruo raar kobaḷọk ilo jọteen in rainin, kōmij kajjitōk kwōn ippāntok er Irooj. Āñintok er ñan kōm. Kōmin ippān doon Irooj. Āindein ajooj men otemjej ilo iien in, ilo etan Nejūṃ Jisōs, jar in im ba koṃṃool. Amen. Jouj im tōl kōj amen. jota wōj ñan aolep. Iọkwe in jota ñan aolep. Anij eṃṃan. Im iien otemjej. Ekwe. Jouj im lale awa ṇe eo. Ña ij jab kalliṃur ak inaaj etal ilo ta eo enaaj lukkuun lelōñ ilo jọteen in rainin. Ak ij meḷeḷe ke enaaj epaak an awa enaaj bōjrak. Eo, jen ṃōṇōṇō, ekwe. Awa ṇe kiiō, ṃōttan wōt 11 minit im 15 minit im enaaj 11 awa. Ij kate joñan wōt aō maroñ. Jeḷā ke ejjab juon iien ekadu ilo adwōj naaj kobatok ak elōñ rein rej jijet ijin ṃaan, jet ro rej itok bwe ren bōk kōjeraaṃṃan eo jān jerbal ilo iiō in 2025. Im kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in kōṃṃan kōjeraaṃṃan in ilo aolepen town in ad ilo jọteen in rainin, ak ilo wōt ej buñ in jọteen in rainin. Im ṃokta jān aō naaj bōktok būruon Irooj ñan kōjeañ ilo ejiṃwe im jejjet bwe in kōnono jet naan ko jān naan in Anij ñan rein renaaj bōk kapit ilo aer naaj wōnṃaanḷọk wōt im tōl ilo department ko kajjojo ilo eklejia barāinwōt. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bar juon alen lewōj juon alen kile ñan aolep kōj otemjej kajjojo. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj im ñan kile kōj otemjej. Kile rikaki juon jemān emaroñ kobatok im ṃōttan ijin. Im elōñ ke enaaj kab bōlen kein kajuon in an deḷọñtok ilo an ṃwiin im kobatok ilo iien kabuñ kein. Kwōj kab bōlen kein kajuon in aṃ deḷọñtok, kwōmaroñ ke jouj im kajutak peiṃ ilo juon kakōḷḷe im mijak bwe kōm lewōj elōñ karuwainene ñan eok ilo aṃ kobatok im ṃōttan ilo iien in. Elōñ ke enaaj kab deḷọñtok. Ibwiljid, kab bōlen eto ad eañ bōlen baj pād ippān doon. Ak ñe kwōj mijak in lelōñḷọk peiṃ, ekwe, jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj im ñan kōj otemjej. Alikkar ñan kōj otemjej jiṃor, kōjeañ kein rej peḷḷọk iien otemjej ilo iien kein ilo ad kobatok. Juon wōt wōt. Kaṃṃoolol Irooj kōn etan tōn aṃ ejin in kajjojo ad, ak juon wōt wōt in ad kobatok ijin. Amen, armej ro an Anij. Ñe jen lelōñḷọk im kaitoktok ad wōj ri-lọmọọr. Eo me ear jilkintok Nejin eo make wōt, en mour ñan kōj otemjej kajjojo. Ekwe, ij pād wōt ilo leḷọk aō naan in kile ñan ro uwaad, council eo. Rikaki ro jemed im ro karijerei. Im rikaki eo jined ro jān counter eo, Rita Matthew. Rikaki eo ilo Amerika kein, enaaj wōj toktok ñan Amerika. Ikōṇaan bar kile im kautiej rikaki Jismela eo karijerei. Kile ḷein me ro rej jerbal ippān rikaki rein jemed āinwōt superintendent eo, koba assistant eo, secretary, treasurer. Ekwe, ikōṇaan kile er im ro karijerei. Rikaki ro ṃōttam, ilo aṃ wōj jiṃor ippān doon im wōr jeppel jerbal in an Anij. Ḷeeṇ ke rainin ad kobatok ippān doon ijin, jouj ej itok bwe jen kōjeraaṃṃan ri tōl rein an eklejia ilo department kein koba eklejia. Im kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in dedeḷọk im tōprak bwe jen itok bwe jen kōjeraaṃṃan er. Ak ijoke tok ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, inaaj bōktok jet naan kōketak ri tōl rein ilo aer naaj jino etal ak bwilōke wa in waer ilo iiō in ekāāl. Jeḷā ke jemeḷeḷe ke lemetokḷọk wa ejjab juon iien eo epen. Kwōj lemetokḷọk wōt, ejjeḷọk ṇo ijo takiiō. Kōnono ñan rein rej bwe jen naaj jerbal ilo bōk jerbal in tōl ilo iiō in ekāāl. Ear bar kōnono ilo iiō eo ḷọk ke iiō in ej eo an kar deḷọñ ear kar jab pidodo. Im elōñ, tōmak ke elōñ iaan rein rej jijet ijin raar ilọk ilo elōñ wāween ko ilo aer kar ioon. Ak kaṃṃoolol Anij bwe koṃ ar tiljek wōt ñan Anij eo ami im mour. Ibwiljin elōñ men ko reppen. Ekwe, Ṃokta jān an wōnṃaanḷọk ikōṇaan bōktok jet naan jān naan ko an Anij ñan kaketak. Tata enaaj ba ej ettōr wōt ilo awa kein, jet awa ko rekkar ilo kaṃṃoolol Anij. Ilo juon Timote, kwōj mālōtlōt ippa, ij kōnono ñan jet wōt eoon ilo naan ko an Anij ñan bar kaketak im lukkuun. Ij ba ta juon wa itōn jinoin im rej rupe kapten, ilo ṃanit ko an ilo aelōñ ko ad, ej itok ro ilo ṃaan wa im rupe ṃokta. Juon bōlen bōñeñe ak batoa, wāween ko rej kajjioñ rupe wa in, rupe ṃaan wa in. Bwe ilo ad itok ñan ro doon Anij, ekwe jej itok ilo naan in Anij bwe jen lukkuun bōlen ta, dedeñōt ṃaan wa kein, waan jar kein ilo aelōñ. Ḷọk ṃoktaḷọk ilo iaḷ in ejjab pidodo. Amen, ri tōl ro? Okay, kaṃṃoolol Anij. Ñe en jab lo ilo 1 Timote. 1 Timote 3 jebta, ijeḷā ke ioon kaṇe jān 1 ḷọk ñan 7. Ej kōnono ñan rūkaki ro, jemeḷeḷe ro rej roñjake kūr eo an Anij ñan mour ko aer. Ak jān 8 eoon ḷọk ñan 13 eoon, ekwe ej kōnono ñan ri jipañ ro ilo eklejia. Im jouj im naaj roñjake, ebar lukkuun aetok, ak inaaj kate joñan wōt aō maroñ, im jouj im lukkuun kōpeḷḷọk lọjilñim aolep ri tōl rein rej pojak in naaj etal ilo iaibooj in. Paul ej ba ijjab bōtōk im jab dedeḷọk, im im jab bōk juon aō kōṃṃan. Meḷeḷein kōnono an Paul ejjab bōtōk im jab bōk Jisōs bwe en an ri-lọmọọr. Ak bwe en ettōr wōt ilo iaibooj in ak ilo iaḷ in. Tōpar ḷọk wōt mejān kajjik eo eṃṃan. Im ij tōmak ilo aō kōnono wāween kein, renaaj jet wāween ko renaaj jet jar kein ilo aer naaj pojak in ilọk ilo iaḷ in. Aetok im eju ippān. Ejjab pidodo. Ekwe jouj im pād wōt ippa āinwōt aō ba kwōnaaj jepḷaak im riiti eoon kaṇe illōñ. Ak jān 1 ḷọk ñan 7 ej kōnono ñan rūkaki ro. Jemej meḷeḷe ke rūkaki ro, ekwe letok in Anij. Ak ri tōl ro ilo eklejia, ri jipañ ro ilo jerbal eo an Anij ilo eklejia, ekwe ej letok in elōñ ro ilo kāālōt ko aer bwe ren maroñ in jijet im tōl ilo department kein wōt kajjioñ. Jouj im lale. Inaaj wōnṃaanḷọk im riit ej ba, Aikuj bwe ri jipañ ro ilo eklejia en jiṃwe mour ko aer im ren ṃool. Āne ṃoktata ilo aō naaj lukkuun kaalikkar ñan koṃ ri tōl ro ilo iiō in ekāāl, ṃool ej jab jako jān koṃ. Ṃool ej juon wāween eo ej kaṃōṇōṇō Anij. Amen. Im inaaj bar wōnṃaanḷọk im riiti ej ba, aikuj bwe ri jipañ ro ilo eklejia en jiṃwe mour ko aer im ren ṃool. Meḷeḷein mour ko aer ke ren jiṃwe. Meḷeḷein jiṃwe, ekwe ñe elōñ ro rej pālele, en jiṃwe mour in pālele ko aer. Im ijeḷā ke jiṃwe ej juon wāween eo Anij ekōṇaan ilo ad pād im mour. Amen. Jiṃwe. Im kwōn juon armej ejiṃwe, im ejjab jiṃwe wōt, ak ej lukkuun kaalikkar ej ba, mour ko aer ren ṃool. Jiṃwe mour ko aer im ren ṃool. Laḷ eo inaaj riiti. Ren jab ijeḷ wain im ren jatōr. Meḷeḷein ij tōmak ke koṃ jeḷā ta in ijeḷ wain. Elōñ ro me rej lukkuun kōṇaan wōt bōk wāween ko me rej tōl mour ko aer ñan, elōñ wāween ko elukkuun meḷeḷe kake. Ri kadek, ekwe ijeḷ wain āinwōt ri kadek ro rej kadek ñan ejjeḷọk aer meḷeḷe ta ej waḷọk. Ha? Kwōn lo tōmak. Ren jab ijeḷ wain im ren jatōr. Meḷeḷein ren jet armej ro rej lukkuun armej in pukot tūrin mejān eo. Meḷeḷein jatōr, jet ro rej jeḷā joḷọk iien ko aer pukot tūrin mejān Anij ilo aer mour im jerbal ñan e. Ij bar kōnono ñan tikōn eo ijo, bar ri-jañjañ eo ijo, rej uwaad wōt bar jar ke ijo. Okay? Ilo 7 ak 9, 10 eoon, 9 ej ba, barāinwōt, barāinwōt kōn bōklōkōt eṃṃan ren dāpij wōt tōmak eo Anij ear kwaḷọk e. Inaaj bar riiti ruatimjuon. Barāinwōt kōn bōklōkōt eṃṃan, ren dāpij wōt tōmak eo Anij ear leḷọk ñan er. Eḷaññe elōñ jet iien, jej ri-Kristian ak bōklōkōt ko ad im ḷōmṇak ko ad, jet iien rej jab eṃṃan. Ekwe Anij ekōṇaan bwe bōklōkōt ko ad ren eṃṃan. Im iaan karreoik kōj im jej juon wōt, ilo ad jiṃwe, ilo ad ṃool, im wāween kein ilo ad jet armej in lukkuun pukot Anij eḷap ilo mour ko ad, armej in pukot e eḷap ilo mour ko ad, ḷōmṇak ko ad, bōklōkōt ko ad ren eṃṃan. Ren eṃṃan ilo ad mour im jerbal ñan Anij. 10. Rej aikuj in deblọk mālejjoñ ṃokta. Innām eḷaññe rej tōprak, remaroñ in jerbal. Inaaj bar kōnono jāne ej ba, rej aikuj in deblọk mālejjoñ ṃokta. Innām eḷaññe rej tōprak, remaroñ in jerbal. Okay? Ij tōmak ke elukkuun kaalikkar ilo juon wāween eo ejjab pād jān rūtto ilo mour in ad jerbal im mour ñan Anij eo ad mour. Amen? Amen. Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. 11. Barāinwōt liṃaro pāleer rej aikuj in jiṃwe mour ko aer, ren jab ruruwe. Ekwe ij kōnnaan kiiō ñan elōñ couple eo, ñe elōñ couple. Ekwe mour ko ami āinwōt jet mour armej, ejjeḷọk ruruwe. Amen. Amen. Eban wōr tōprak ilo jerbal eo eḷaññe elōñ ruruwe doon. Im ba jabdewōt wāween ko renana im wāween kein rej men in kapetak doon, ejjeḷọk enaaj wōnṃaanḷọk ilo jerbal eo. Amen. Kōrā ro, ejjeḷọk ruruwe. Koṃij iọkwe ḷōṃaro pālemi, ekwe jutak ilikier im kajijet er ilo wāween jerbal eo Anij ej kūr er im kāālōt er bwe ren kōṃṃane. Amen. Āinwōt ij jor ñan kōrā ro. Amen. Wanlaḷḷọk wōt. Joḷọk bōd ke ij lukkuun tok ak inaaj kake joñan aō maroñ. Aikuj in jiṃwe mour ko aer. Im ren jab ruruwe, rej aikuj in jatōb im ṃool ilo men otemjej. Rej aikuj in jatōb. Meḷeḷein, rej aikuj in bar jutak ilikin ḷōṃaro pāleer ilo kōttāik er iṃaan mejān Anij in pukot eḷapḷọk Anij ilo mour ko aer. Im eḷaññe kwōnaaj armej rein, ekwe kwōban bla bla bla. Kwōban kọkkure jet wāween reputation ko ilo aṃ mour im jerbal ñan Anij eo ami mour. Eo ear kūr eok, ekkar ñan pepe eo an eḷap im eutiej. Amen. Laḷ wōt ilo 12, jimattan in 12 ej ba, im en maroñ katakin ajri ro nejier, im armej ro ilo nukun eo, nukun eo an. Meḷeḷein, jej aikuj in karōk, jeḷā karōk nukun eo an. Eḷaññe ij tōmak ke bar wāween kein ke, rej jet wāween ko ñan kañōntok ro me Baibōḷ ej ba, bōtōktōkin ro nukun rej nukun pein. Im eḷaññe jenaaj kōṃṃani wāween kein, ilo ad jeḷā wōn Anij eo ad mour, ekwe, ejjeḷọk kajjitōk. Ñūr eo aṃ, akweḷap eo aṃ ñan Anij kōn ro nukuṃ, rej epaake, rej itōnbōro ippaṃ, renaaj lo wāween jerbal eo aṃ, im kōṇaan aō im ḷoor eok ilo wāween mour eo kwōj mour kake. Eḷaññe jej jab leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Laḷ wōt ilo 12 ej ba, juon ri-jipañ ilo eklejia aikuj in juon wōt pāleen. Meḷeḷein, juon wōt meḷeḷe. Ekwe enaaj itok ñan jabōn ko tok lōñ, ikōn ro im ro me jouj meḷeḷe kake. Im ro me rej bar mour in pāleen im rej jerbal ilo jerbal in an Anij. Jouj im roñjake bwe in wōnṃaanḷọk riiti. Ej ba, im en maroñ katakin ajri ro nejin im armej ro ilo nukun eo an. 13 ej ba, ro eṃōj aer jerbal, iar bōjrak in, jouj im al itok ṃōk. Ijeṇe ej ba, juon ri-jipañ ilo eklejia ej aikuj in juon pāleen im en maroñ in katakin ajri ro nejin im armej ro ilo nukun eo an. 13, ro ejiṃwe aer jerbal, armej renaaj kautiej er, im renaaj peran ilo aer kōnnaan kōn tōmak eo aer ilo Kraist Jisōs. All right? Ñe koṃ naaj kōṃṃani aolep wāween kein, ij lewōj aō bwe naan ñan koṃ ñan kaketak jān naan in Anij. Ejjab aō naan kein aō rej itok jān naan ko an Anij. Ñe koṃ naaj kōṃṃani aolep wāween kein ilo ami etal ilo ta eo Anij ear kūr koṃ im kāālōt koṃ ilo iiō in ekāāl, aolep men otemjej kwōnaaj lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj ilo laḷ ilo iiō in jerbal in. Im ejjab pidodo, inaaj bar ba juon alen ñan rein rej pojak in jerbal ilo iiō in 2025. Im ñe kwaar baj pād wōt im bar jerbal ṇe irooj im lukkuun kate joñan wōt aṃ maroñ, ekwe ej peḷḷọk wōt. Aetake ij ba ej peḷḷọk wōt, raan an Irooj epaak. Kate koṃ. Im keememej ñe kwōj jab kate eok ilo jerbal eo aṃ, ikōṇaan ba ñan eok ilo iọkwe, Anij enaaj bōk jerbal eo jān kwe āinwōt Devid im Saul. Jet ro me Anij ear bar kāālōt er, ak kōn an Saul jab pokake, ear bōk kapit eo jān Saul im letok ñan Devid. Im ij iọkwe koṃ ri tōl ro, kate koṃ, bar juon alen, elukkuun alikkar naan ṇe, aolep rej jeṃḷọk tōmtōm ilo 2 Timote 8, eoon 5 ñan 13, eoon ñan ij bar wōnṃaanḷọk im riiti ilo 13 im āliktata. Ej ba, ro ejiṃwe aer jerbal armej renaaj kautiej er, im renaaj peran ilo aer kōnnaan kōn tōmak eo aer ilo Kraist Jisōs. Renaaj peran im jutak. Reban mijak. Amen. Iiō in ej iiō in peran im jutak in kwaḷọk kōn Anij eo aṃ emour, eo ear jilkintok Jisōs Nejin e make wōt. Im 2 Timote, 2 jebta im 15 eoon, jouj im lale, ij bar wōnṃaanḷọk im riiti bōlen bok eo kein karuo im kein kajilu āliktata ilo bok in Hibru. Lale ilo 2 Timote. 2 Timote 2 jebta, 2 Timote 2 jebta im 15 eoon. Jouj im lale, ij wōnṃaanḷọk im riit. Ilo 15 eoon ej ba, kwōn kanooj in kate eok bwe en buñbūruon Anij ippaṃ āinwōt juon ri jerbal eo ejjab jook kōn kōṃṃan ko an, eo ejiṃwe an katakin kōn naan eo eṃṃool an Anij. Kate koṃ. Jutak im kwaḷọk kōn news eo eṃṃan. Bōk ijo kuṇaaṃ ilo 2024. Hibru 12 ejeḷā ke elukkuun mālij jet tar unin tōl ko ad ilo jet iiō rej ṃoktaḷọk. Eoon kein jej riiti. Ak ikōṇaan bar bōktok āliktata ñan rein rej bōk kuṇaer ilo iiō in ekāāl. Ejjab pidodo, jouj im meḷeḷe jerbal in an Anij ejjab pidodo. Ak inaaj riiti ilo 2 eoon, ilo 12, bok in Hibru, Hibru 12 im 2 ej ba, jen kalimjek wōt Jisōs eo ej jino tōmak eo an, im ej ri kōweeppāne. Ear jab ebbeer kōn debwāāl eo, ak ear lañlōñ, ak lañlōñ eo ej pād iṃaan, ekar kōjekdọọn an jook kōn an Nejin, kōn an naaj mej ioon debwāāl. Innām kiiō ej jijet ituanbwij maroñ in tūroon an Anij. Ekwe, ijo ikōṇaan bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ ilo rainin ilo eoon ṇe ilo ijeṇe jinointata ej ba, jen kalimjek wōt Jisōs eo ej jino tōmak eo ad im ej ri kōweeppān tōmak eo ad. E? Kalimjeke, lale kwaar jejjeḷọk jān aṃ kalimjeke. Iiō in ej iiō in ad wōj jerbal. Im kate koṃ, bar juon alen bwe Anij en lo koṃ ri jerbal etiljek im eṃṃan ilo an mour im jeḷā kautiej Anij eo an. Ekwe naan ko kein ikōṇaan ba ñan koṃ. Im ṃokta jān am naaj itok bwe kōmin jar, kajjitōk ippān Irooj bwe en tōl koṃ kapit eo an im iomi. Ekwe, inaaj itok bwe ñan kūr bōlen eḷak ke ejjab. Ebwe an lōñ rein rej jouj im naaj kijenmej wōt ippa. Ewōr juon awa kiiō jejjab in kate joñan wōt aō maroñ. Inaaj kajjitōk ippān rūkaki rein ṃōtta ñe emaroñ itok ruo ṃōk. Inaaj kajjitōk ippān rūkaki rein. Rūkaki Jamie, rūkaki Norman, nana, bwe ewōr kajjitōk ṃōk. Āne, eṃṃan. Meḷeḷe ad wōj karōk iien kein kōn ḷap ad wōj naaj roñjake naan eo. Eḷaññe emaroñ in jab continue naan eo an Irooj, ak inaaj kate joñan wōt aō maroñ. Naan Naaj kōnono ñan ri tōl rein im barāinwōt ñan kōj armej ro an Anij ilo ad kobatok ippān doon jọteen in rainin. Okay? Enaaj kūr ṃokta ñan ri tōl ro an Good News Department. Im eḷaññe ij kūr, kūr eok jān department in an Good News, jouj im jutak. Ijo kwōj pād ie jutak. Good News Department, President Denny Jokone. Ej ṃōj ke ñe eṃōj aō pronounce e, jouj im bar kajiṃwe tok. Eo juon ej President, jouj im jutak. Vice President Belinda Jiluna. Secretary Roslyn Nebelin. Treasurer Wija Johnson, ej itok wōt ilo iaḷ eo an tok. Eḷak kar pād ilo juon an oktak ilo aelōñ ko ad. Okay, eñe ejako ak kaṃṃoolol Anij. Song leader, activity coordinator eo ruo. Im eo ṃokta eo ij kūri ej Roxy James. Jouj im jutak. Eo ṃōttan ilo song leader kab activity coordinator Daniel Isaac. Eñe ilo kōjjañjañ ilo. Im ke ilo kajjitōk ippān rūkaki Jeni eo ej itok im jar kōn department in an Good News. Kwōj jouj, maroñ ke jouj im jutak ippān doon. Ilo ad kajjitōk ippān rūkaki Jeni bwe en wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn department in. Juon. Bwe jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ilo ad reiḷọk ñan Anij kōn ri tōl rein im Anij ekar kūr er im ekar kāālōt er. Im jej reiṃaantak im lo er jet ro Anij ekar kūr er ilo pepe eo an. Im ij tōmak jenaaj jutak likier ilo aer kōṃṃane jerbal in an Anij. Jen jar ippān doon. Jeova Anij Jememwōj ilañ, kōmij itok ñan eok im kile eok ṃoktata ilo am kautiej eok Anij, reiwōj ñan eok āinwōt juon Anij eo ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkin. Kōm kōṇaan kwaḷọk am nōbar eok im kaṃṃoolol eok Anij kōn mour kein am. Eḷaptata kōn karōk im plan ko aṃ Anij, rejjab likjab im reban oktak. Rej aet im rej āindein. Koṃṃool kōn ri tōl rein an Good News. Anij, ajri jidik ro nejim, jeḷā ke ej pedped eo ṃoktata ñan kōdekḷọk tōmak ko aer bwe ren jeḷā Anij eo aer emour, bwe ren rūttoḷọk ilo pepe eo aṃ Anij eṃṃantata. Im ilo awa in Irooj Jememwōj ilañ, kōmij jar kōn ri tōl rein aṃ, jān president eo, vice, secretary, treasurer, activity coordinator rein Anij, bwe kwōnaaj pād ippāer, kwōnaaj tōl er, kwōnaaj kakajoor er, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er, eḷaptata kwōnaaj kapit er ñan jerbal in im kwaar likūt ioon aer aer. Bar juon alen, ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Koṃ maroñ jouj im jijet ippān doon. Department eo an ri-ṃṃan ded ak CA ro nejid. Inaaj kūr koṃ kwōnaaj bar jutak ijo kwōj pād ie. President Daniel Isaac, jouj im jutak. Vice President Joshua Kimball. Secretary Roslyn Nelson. Treasurer Roxy James, Angel James. Song leader, activity coordinator, koba messenger. Eo ruo, im Iris Antipas, im Jaurik Enoch. Mama im baba ro im renaaj jerbal ippān department in an ri-ṃṃan ded. Imaroñ kajjitōk ippān family an Mark Jokane. Emaroñ jouj im jutak. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān rūkaki in jemān bwe en itok im jar kōn Ri-ṃaale rein nejid. Jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin. Koṃṃool kōn juon iien kōmij kakūr ṃool ilo wāween am koba ippān doon ñan witness e rein im jān kajjojo rein jān ibwiljin eklejia raar likūt lōke ko aer ioer ilo aer naaj pojak bwe ren bōk jerbal in tōl ilo iiō in ekāāl ñan er. Im ej juon tūriaṃo eo me Irooj, kōmij aikuj bwe kōmin ḷapḷọk am elewetak āinwōt jet ro me rej naan aer trash and pass it on. Ikōṇaan jar kōn aolep ri tōl rein āinwōt president eo, vice eo, secretary, treasurer, im barāinwōt message rein, activity coordinator rein, mama im baba rein, rein renaaj jutak ilikin jier in kakapilōklōk er wāween etetal ippaṃ Anij. Im bar juon alen ṃokta jān jerbal in tōl in aer ilo iiō in ekāāl, ikōṇaan jar bwe Anij kwōn jouj im letok ñan er mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ ilo aer naaj tōl ri-ṃaanḷọk rein jet ilo jiṃwe kab jejjet. Eḷaptata, eḷapḷọk aer reach out ñan ri-ṃaanḷọk ro rej luuji waan mour ko aer ilo kabuñ in iaḷ ko. Bar juon alen ij lewōj jerbal in tōl in ilo iiō in an ri-ṃaanḷọk in ilo 2025. Bwe Anij kwōnaaj kakajoor president in im aolepen cabinet member rein an. Eḷap barāinwōt mama im baba rein. Bar juon alen ij aje wōj er ilo peiṃ ñan kōjeraaṃṃan eo ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Jisōs koṃṃool, amen. Amen. Kōmmaroñ jijet ippān doon. Enaaj bōlen likūt aolepen abukwōn ko ad ñan jeṃḷọkin. Ak inaaj kajjitōk ippān department eo an eṃṃaan. Im ñe inaaj kūr eok jouj im jutak, aolep rej ba jepak pein doon. President Jijio Anuntak. O, joḷọk bōd, joḷọk bōd. Eṃṃan, eṃṃan, joḷọk bōd. President Elijah Enoch. Vice President Nelson Jiluna. Joḷọk bōd wōj. Secretary Richard Wudwuj. Treasurer Reni Isaac. Job leader and activity coordinator, Junior Region. Im messenger, Daniel Isaac. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok jar in kōjeraaṃṃan eo ñan eṃṃaan rein jemed. Jouj im kobatok ippa, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo awa in eṃṃan am kobatok ijin. Reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok kōn department in an jepak pein doon, eṃṃaan rein ilo Tacoma. Koṃṃool kōn ke eḷapḷọk jān kāālōt ko aṃ, Irooj, kwaar kāālōt er. Jān president eo, vice eo, secretary, treasurer, job leader, athletic coordinator, im messenger. Eñin jej maroñ kaalikkar etaer, ak Anij, ededeḷọk aṃ jeḷā. Kōnke kwōj juon Anij in kōllaajrak, kwōjeḷā. Kwōban pok kōn āt ko etaṃ otemjej. Eñin emaroñ in lōñ āt ko kajjojo, ak Anij, kwōban pok kōn āt ko etaṃ. Im Irooj, ilo awa in, āinwōt juon eo ej itok im jar kōn department in an eṃṃaan. Kwōnaaj pād ippāer im tōl er eḷapḷọk ilo iiō in. Im jeḷā ke kōmij jab jeḷā ta ej waḷọk iṃaan. Ak Anij, kwe eo kwōn pād ippāer im tōl er jān president in ñan aolepen rein ṃōttan, ñan messenger eo, kwōnaaj tōl er ilo wāween eo aṃ eḷap im ekajoor. Āindein ij jar im lewōj er ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Āindein ij jar im ba koṃṃool. Amen. Jenaaj itok kiiō ñan department eo an kōrā ak pā eṃṃan kabwijerā, jepak pā eṃṃan kabwijerā, joḷọk bōd. Pā eṃṃan kabwijerā, Ñe enaaj kūr ñan president eo, President Denny Jokane. Joḷọk bōd, joḷọk bōd, joḷọk bōd. Eṃṃan. President Belinda Jinona. Vice President Lenny Jokane. Secretary Luken Isaac. Treasurer Wija Johnson. Āinwōt aō ba armej in epād ilo Ṃajeḷ, men in ilju jekḷaj ekar tokjān. Song leader Lona Enoch. Activity coordinator ewōr ruo, Lucian James im Rakji James. Ewōr ruo committee ilo an department in an kōrā. Welcome committee, chairwoman Roslyn Nevin, Roslyn Juda. Food committee, chairwoman Rose Nesta, Rose Tiara Nesta. Roslyn Juda. Ñe imaroñ bar kajjitōk ippān rūkaki in jined, eo enaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn department in an pā eṃṃan kabwijere. Ṃōj jen jiṃor jar ippān doon ilo ad kōjeḷātok peid ñan er im kajjitōk ippān Anij kōn tōl eo an ñan mour ko aer. Jen jar. Anij Jememwōj ilañ, kōmij bar itok ñan eok im kaṃṃoolol eok. Kwaḷọk aṃ kautiej eok. Kwaḷọk aṃ kile eok kōn ḷap eo aṃ im kōn ṃōṇōṇō eo aṃ. Koṃṃool kōn department in an PK Anij, jān president in, vice, secretary, treasurer, activity coordinator, ak song leader im activity coordinator, chairperson rein Anij. Koṃṃool kōn kūr eo aṃ eutiej ñan mour ko aer. Ṃokta jān aer wōnṃaanḷọk wōt im jerbal ilo iiō in ekāāl Anij 2025. Im kōmij pojak in wawa ioon, kōmij jar bwe ilo peim Jeova enaaj pād ioon mour ko aer. Kwōnaaj tōl er im kakajoor er jabdewōt men reppen Anij renaaj ioon ilo mour ko aer. Ña ij jar bwe Anij aṃ Jetōb Kwōjarjar enaaj kobrak er im enaaj tōl er im enaaj katakin er im enaaj kōmaroñ er im enaaj pād ippāer im jipañ er ilo men otemjej. Āinwōt ke jab pidodo Anij ak kōmij kaṃṃoolol kōnke lo peim Jeova ejjab kadu ñan lọmọọr ilo men otemjeḷọk. Im lọjilñim ejjab bōl ñan roñjake jar ko am. Im mejaṃ ejjab pilo ñan am reitok im lo būruōm kōn eddo im aikuj ko am āinwōt jet ri tōl Anij. Im kōmij jar Irooj kōn tōl eo aṃ, kōmij jar kōn mālōtlōt eo aṃ, ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, ilo etan Jetōb Kwōjarjar āindein. Koṃṃool Jisōs āindein. Amen. Jenaaj itok kiiō ñan juon iaan department ko. Ear ṃōttan department kein ad. Ear kar ke juon iaan department ko. Ebar men in aorōk, ijeḷā ke music, elukkuun bar aorōk. Eo jutak ijin. Ro rej bōk kuṇaer ijin im share naan eo. Im ke inaaj kūr aolepen rein uwaan music department, Joseph Lech Jutak, President Jiji Wanwōntak, Vice President Mark Jokole, Secretary Nelson Chinuna, Treasurer Denny Jokole, Activity Coordinator, okay, ebar wōr ruo Activity Coordinator jāne, juon leddik, juon ḷaddik. Inaaj kūr ñan Daniel Isaac, eo enaaj jutak iṃaan. Im Aorōk Enoch, eo ear ṃōttan music department. Im ij kajjitōk ippān rikaki in jemed en itok im jar kōn rein uwaan music department. Jen bar jar. Iṃaan mejaṃ Anij Ḷapḷap Jemem ilañ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon iaan department kein. Ijeḷā ke rej jen jenolọk department kein. Āinwōt jet ro me rej bwijin jota, ak jet ro me rej bōk kōm ñan throne eo aṃ ilo al, ilo nōbar, ilo kabuñ. Im ijeḷā Irooj ṃokta jān am naaj bar juon alen kōjerbal er ilo wāween eo aṃ. Ij jar bwe kwōnaaj renovate er ilo iiō in ekāāl. Aolep music department rein rej pād ilo bōk kuṇaer. Ri tōl rein an music department. Im barāinwōt music department rein rej member ñan music department. Likūt juon naan in jar kōn er bwe Anij en ḷapḷọk aṃ likūt kōṇaan in ilo būrueir. Bwe ilo wāween bōktok nōbar kab kabuñ, ejjab itok jān jabdewōt wāween, ak ej itok jān juon būruon, būruo eo me ej lukkuun kōṇaan submit e mour eo an bwe en maroñ bōk laḷtak eo ñan eklejia eo. Im ej department eo elukkuun aorōk. Juon iaan ro me rej jutak ilikin ri kwaḷọk ro. Jet iien emaroñ jab itok armej jān kōm ri kwaḷọk ro, ak jān er, im jān ainikien ko Anij, im jān wāween eo kōj kōjerbal er. Remaroñ kinoortok elōñ armej ro rej pād kōn lọjilñier. Kōnke kōm jeḷā ke nōbar ej juon men eo eḷap an aorōk. Āinwōt ekar ṃool ilo bwebwenato in rej waḷọk ilo Baibōḷ ilo bok in Jerbal 16 jebta. Ilo tōre Paul kab Sailas raar pād ilowaan prison eo. Ejjeḷọk juon men raar kōṃṃane. Men eo rein raar kōṃṃane bwe ren jijet im jar kab nōbar. Im Baibōḷ ej ba, aolep men ko lōkjoaer raar roḷọk jān er. Kōnke kajoor in nōbar ej rebwiḷọk aolep stronghold ko ilo mour an kajjojo armej. Jet iien kōm ḷak itok ilowaan ṃwiin, music rein ettotok rej pād iṃaan mejaṃ im kapit eo ededeḷọk an pād. Kōmij deḷọñtok, ettotok kōmij roḷọk jān aolep lōkjak ko am. Bar juon alen kwōnaaj kōjerbal jān president in laḷtak ñan activity coordinator rein. Kwōnaaj kakajoor er, kōmaroñ er leḷọk ḷapḷọk talent ilo al, ilo kōjañjañ, ilo bōktok barāinwōt instrument ko jet ñan kaḷapḷọk aelōñ in kein eo aṃ, eḷaptata ilo jerbal in aṃ. Ij aje wōj er ñan jeraaṃṃan eo aṃ ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt. Amen. Okay, āliktata ke imaroñ naaj bar kūr ḷọk ke eklejia eo ej tikōn ro uwaan board eo. Ñe inaaj kūr eok, jouj im naaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj jutak. Eḷaññe ke tikōn ro jilu rej āinwōt ta juon aer term, tikōn ro ruo rekāāl ilo ad bar kāālōt er. Inaaj jino ippān tikōn rein ekar bar kāālōt er bwe ren bar ṃōttan tikōn rein im jerbal iuṃwin ruo term. Eḷaññe ke tikōn rein jilu rej āinwōt ṃōttan juon aer term, ak rein rej jaar bar kāālōt er, ekwe renaaj bar jino term in jerbal kein aer. Im ñe inaaj kūr ñan tikōn Richard Wūdwūj, jouj im jutak. Tikōn Reni Isaac, jouj im jutak. Ñe inaaj itok kiiō ñan secretary, Tikōn Jijio Aiwuntak. Treasurer eo, Tikōn Edison Enoch. Activity coordinator eo ruo, kaṃṃoolol Anij, Junior Region. Im Lady Jokane. Im ippān aolepen tikōn rein, iwiljier, ekar wōr juon eṃōj kāālōt eo bwe en āinwōt juon tikōn et. Im tikōn et eo ilo iiō in 2025, Tikōn Reni Isaac. Okay? Jouj maroñ ke jouj im jutak ippān doon eklejia eo. Eḷaññe ke er rein ro rej uwaan board an eklejia, jen jouj im jutak armej ro an Anij. Aolep ri Kristian ro, aolep armej ro an Anij jaar kobatok. Jen kajutak peid ro jej mour im jerbal ñan Irooj ilo ad kajutak peid ñan rein im rej tōl department in an eklejia, board in an eklejia. Jen jar ippān doon ilo ad tōl. Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo awa in eṃṃan. Aet Irooj Jisōs. Kobatok bwe kōmin witness e im kōjeraaṃṃan ro Irooj kwaar likūt ibūruōm bwe kōmin kāālōt er ilo kāālōt eo aṃ ejejjet. Ṃokta jān am bar kāālōt er, Irooj, errein ro bar kāālōt er, likūt ibūruōm bwe kōmin likūt bwe ren āinwōt jet aṃ ri tōl im board ilo eklejia in. Koṃṃool kōn tikōn Eddie, kōjeraaṃṃan im tōl ilo wāween eo aṃ. Mālōtlōt eo kwaar likūt ioon Solomon Karijo, enaaj ioon im ioon aolep ri tōl rein ṃōttan, tikōn rein ṃōttan, im aolep family kein aer im aolep rein rej bōk kuṇaer ilo board eo Irooj. Eñin jen maroñ kōllaajrak er, Anij, ededeḷọk am jar. Ilo awa in, ij jar im ij kajjitōk bwe kwōnaaj likūt mālōtlōt eo āinwōt kwaar likūt ioon Solomon Karijo ilo aṃ tōl er ilo jabdewōt wāween ko renaaj wanlōñtak kaki im wōnṃaanḷọk kaki ilo ta eo Irooj kwōj kōṇaan ilo aer mour im jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Bar juon alen ij lewōj er. Elōñ iien ko renaaj ioon men kein reppen. Ak Irooj kwōnaaj kakajoor er im tōl er ilo wāween eo aṃ eḷap im ekajoor. Im kōmij jar im kajjitōk bar juon alen bwe Irooj kwōnaaj pād ippāer im kakajoor er. Ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar ālikin ña ij jar im ba koṃṃool. Amen. Ej jouj armej ro an Anij, jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj bwe maroñ kōm jijet. Okay? Jen bar leḷọk ṃōk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj ñan armej ro an Anij ro renaaj tōl ilo iiō in ekāāl. Okay, kaṃṃoolol Anij ilo jete ṇe armej eo aō kiiō. 11, 25, ij ettōr wōt ilo awa ak minit kein rekadu. Kaṃṃoolol Irooj. Ñan ej bwe meeta ṃōttan wōt 45 ke, ej 35 minit. Im jouj im kaminit ijeṇ. Inaaj kate joñan wōt aō maroñ. Ak bar juon alen, iban jejjeḷọk jān unin tōl ṇe armej ilo iiō in ekāāl. Inaaj kōnono wōt, bōlen enaaj bōlen bok ṇe wōt ak ej itok ñan bok kaṇe jet ak emaroñ in bōlen bwe Anij kwaḷọk. Bar jet ej ṃōṇōṇō. Ekwe ñe elōñ juon Baibōḷ ippaṃ, ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk ippaṃ bok in Jabōn Kōnnaan. Jabōn Kōnnaan ijo ej itok unin tōl eo armej ilo iiō in ekāāl. Kwōn leke Jeova kōn aolepen būruōṃ, jab atartar ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Amen. Ilo bok Philippians ak ilo ukok ṇe ña ij riit jāne ej ba, kwōn leke Irooj kōn aolepen būruōṃ, kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. Ekwe jen jab leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe unin tōl eo armej ilo iiō in ekāāl. Āinwōt aō ba iban jejjeḷọk jān unin tōl ṇe armej. Jen jab ḷọk jān lo ad kar roñjake naan in Anij, tok ñan rainin enaaj bōlen kōjjeṃḷọk ilo Jabōt. Ak ilo aolepen iiō in, enaaj unin tōl eo an ṇe ilo iiō in ekāāl. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō? Ak eḷaññe eṃōj aṃ loe bok in Jabōn Kōnnaan, 3 jebta. Ikōṇaan bwe kwōn dāpij ijeṇ im wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo awa in eṃṃan aṃ itok bwe kōmin roñjake naan ko aṃ rekwōjarjar rej ñan kōjeḷā katakin kōm ilo wāween eo Anij kwōj kōṇaan ilo am pād im mour ilo raan kein āliktata. Karijeraṃ ej itok ñan eok āinwōt juon armej ejabwe mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo ña. Ak ij reiwōj ñan eok im kajjitōk aṃ Jetōb eo kwaar kalliṃur bwe kwōj ilọk im kwōnaaj jilkintok juon ri kaenōṃṃan im ri katakin, ri kakeememej kōm. Eñin karijeraṃ ej aikuji ilo awa in. Ededeḷọk am pād. Naan eo ededeḷọk am kapit. Ak ij lewōj karijeraṃ bwe jabdewōt naan ej wōtlọk ilo lọñiin en wōtlọk iuṃwin tōl im kapit eo aṃ. Eḷḷọk lọjilñim ñan roñjake bwe kōmin bōke En mour kake ta eo ej kōṇaan jiroñ kōm. Āindein ij lewōj kōm ilo etan Nejūṃ Jisōs, āindein ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Ñe eṃōj aṃ loe, jouj im pād wōt ippa, ij kōnono jān ukok ṇe, ekāāl, Baibōḷ būḷu ṇe. Im ñan ej bōk kōj jān eoon 1 lewōj ñan eoon, eṃṃan ñan ej bōjrak ilo eoon 8. Im ñe eṃōj aṃ loe, ij wōnṃaanḷọk im kōnono ej ba, Nejū, kwōn jab meḷọkḷọk men ko ikar katakin eok kaki. Iien otemjej kwōn keememej men ko iar jiroñ eok bwe kwōn kōṃṃani. Naan in katak ko aō ren kōjeraaṃṃan eok, renaaj kōjeraaṃṃan eok im kaitokḷọk aṃ mour. Kwōn jab eḷḷọk jān jouj im ṃool. Ak kwōn lukwōj ṇa ikōnwaṃ im je ṇa ilo būruōṃ. Āindein innām kwōnaaj kabuñ būruon Anij im barāinwōt armej. Ḷalem, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwe kwōjeḷā. Jiljino, kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok ia eo ej. Jiljilimjuon, kwōn jab ḷōmṇak bwe kwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej Irooj im jab kōṃṃan men ko renana. Ralitōk, ijo itōn bwe jen bōjrak. Eḷaññe kwōnaaj eọroñ naan kein, renaaj āinwōt juon wūno eo ej kano kōn ko kōnjōṃ im kadikḷọk aṃ metak. Inaaj bar wōnṃaanḷọk im riiti eoon 8 im āliktata ej ba, eḷaññe kwōnaaj eọroñ naan kein, renaaj āinwōt juon wūno eo ej kano kōn ko kōnjōṃ im kadikḷọk aṃ metak. Ekwe, jān aolepen eoon kein ij tōmak ke elukkuun mālij naan eo, jenaaj pād wōt im ettōr iuṃwin naan in, lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo eoon 1 āinwōt aō lukkuun ri-mālōtlōt jeḷāṃ make lukkuun kaalikkar jāne ej ba, Nejū, kwōn jab meḷọkḷọk men ko iar katakin eok kaki. Iien otemjej kwōn keememej men ko iar jiroñ eok bwe kwōn kōṃṃani. Ij tōmak Solomon ej barāinwōt kōnono ñan kōj ro jej pād im mour ilo rainin. Amen. Jen lale ta ṇe Solomon ej lukkuun kaalikkar ilo an lukkuun kaalikkar ej ba, kwōn jab meḷọkḷọk men ko iar katakin eok kaki. Iien otemjej kwōn keememej men otemjej. Ak kwōn keememej men ko ikar jiroñ eok bwe kwōn kōṃṃani. Jebar lukkuun kajjitōk ippān doon rainin ilo naan in, ilo ad pād iuṃwin naan in, lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Eo ej wāween aō lōke Irooj kōn aolepen būruō. Ekwe Devid ej, ak ri-mālōtlōt Solomon ej make lukkuun kaalikkar jāne ej ba, kwōn jab meḷọkḷọk men ko iar katakin eok kaki. Iien otemjej kwōn keememej men ko iar jiroñ eok bwe kwōn kōṃṃani. Im āinwōt aō ba bōlen jemaroñ kajjitōk ta ko jej aikuj in kōṃṃani. Ekwe enaaj elōñ bok ko jenaaj itok bwe jen lale bok. Ak kwōn lale tok. Ilo eoon 2 ej ba, naan in katak ko aō renaaj kōjeraaṃṃan eok. Ij tōmak ke ear lōke Irooj kōn aolepen būruon im ear katak kōn ta eo ej kōṇaan bwe jen mour kake im jerbal kake ilo raan kein āliktata. Ej make lukkuun kaalikkar jāne ej ba, naan in katak ko aō renaaj kōjeraaṃṃan eok im kaitokḷọk aṃ mour. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe emaroñ in tōpar jọteen in rainin, ewōr ñan ad wōj kọọntaun ippān doon. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō. Āinwōt eñin ainikien in. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō. Jaar roñjake an MC eo kwaḷọk eñin ilo 150 jaar. Im jiljino eoon ej ba, ro otemjej eo raer menono ren nōbar Jeova. Amen. Koṃwin nōbar Jeova. Juon naan in kōmmān ñan kōj otemjej ro me Anij ear kōṃanṃan er ilo nememe eo an. Im ijeḷā ke ejjeḷọk kajjitōk ñan kōj, jeban ignore wāween juon naan in kōmmān. Ekajoor ñan kōj, ak ej juon men eo ñan katakin kōj bwe jen pojak ñan an Anij itok bwe en bōk kōj ñan ijo ear kalliṃur kake. Amen. Jouj im pād wōt ippa. Ilo 4 eoon ej ba, kwōn kate eok, ak joḷọk bōd. Ilo 3 eoon, ej kōnono jāne ej ba, kwōn jab eḷḷọk im jouj im ṃool. Ak kwōn lukwōj ṇa ikōn eo aṃ, im je ṇa ilo ibūruōṃ. Ain, ri mālōtlōt ej joñan ej make lukwōj kaalikkar. Kwōn jab eḷḷọk im jouj im ṃool. Ej wāween ko ij tōmak ke, wāween kein ke, rej būruon Anij ñan kōj. Rej būruon Anij ñan kōj. Jouj im ṃool. Bwe kōn jouj an Anij letok nejin emake wōt, ekwe kōjro ri jeraaṃṃan rainin. Amen? Amen. Bwe in ña kōjro ri jeraaṃṃan, ej jouj an Anij ilo nejin Jisōs Kraist. Im jouj in ke, ej ṃool ñan kōj jouj in. Amen? Ṃool eo an Anij ejjab juon wāween eo ej men in kōṃṃane ñan kōj. Im ejjab juon wāween eo jemaroñ in kallimjek im ḷōmṇak ilo juon wāween eo eḷap an ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak jen lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ āinwōt an ri mālōtlōt Solomon lukkuun kaalikkar jāne ej ba, kwōn jab eḷḷọk jān jouj im ṃool. Ak kwōn lukwōj ṇa ikōn eo aṃ im je ṇa ilo ibūruōṃ. Je ṇa ibūruōṃ. Bōlen, emaroñ in kajjitōk ilo wāween ad je, ewi wāween ad je ilo ibūruon. Likūt naan eo eṃool an Anij ilo būruōṃ. Amen? Emaroñ in wāween naan eo ej Jisōs nejin Anij ear itok ñan laḷ im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōj. Eṃōj, etke jej jab leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan e? Jej lo bwe jen lukkuun lale ilo an lukkuun kaalikkar ilo unin, ak unin ḷōmṇak in an, ak unin tōl in ilo iiō in ekāāl. Ilo ejja 6 in eoon 3 wōt ej lukkuun kaalikkar jāne ej ba, ak kwōn lukwōji ṇa ikōn eo aṃ im je ṇa ilo ibūruōṃ. Amen. Bwe eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām kwōnaaj kabuñ būruon Anij. Innām kwōnaaj kabuñ būruon Anij. Jouj im ṃool ren jab eḷḷọk jān eok. Lale kwaar ṃool im jouj eo an Anij ilo mour eo aṃ. Kwōjeḷā elōñ jet rainin rej ignore jouj eo an Anij im ṃool an Anij. Eḷaññe ij jab bwe in kwaḷọk etan armej in, ewōr juon iien enaaj ri-ṃṃan ro ilo Laura, pād tōmak ilo side ke ilo Lomar Tujar lik, epaak ilo Lomar Tujar. Kwōjeḷā, ñe ij kōnono kōn jekā, kwōmeḷeḷe kōn juon armej eklejia jekā, ebwe an lukkuun. Ej baj jutak kōn baj ijo ej jutak kake. Im ij jab ekjete kōn wāween an jutak kake. Ak eḷaññe, ak iban naan in Anij, enaaj juon wāween eo enaaj ekjete kōn juon iien im juon raan. Ak ejjab men eo bwe in bwebwenato kake, juon iien juon raan kōm ar etal. Im juon armej ebwe an kar buñbuñ im mejaja. Im ear etal im tōprakḷọk town eo an. Kwōjeḷā ke ear lo kōmeañ, ear ba kōttōmak marok raṇe. Diwōj, diwōj, diwōj jān oron ṇe, kōmeañ etal jān oron ṇe. Ear ekkeke wōt im eṃṃan. Ear jeḷā, ij tōmak ke ear jab jaje wōn Anij ilo mour eo an. Kwōjeḷā ñan juon iien eo me ear lukkuun pād ilo juon iien eo me lukkuun pen ñan e, im ear pād ilo nañinmej. Kwōjeḷā ear bar itok juon iien, ña ij pād wōt ippān ri-ṃṃan rein. Ikar itok kōm ar bar pād tōre, jekdọọn, ear ignore kōm ilo elōñ raan, ak iar ba bar deḷọñ e. Jen lale ta eo enaaj waḷọk. Kwōjeḷā ke kōmeañ etal jinoin im deḷọñ e, ekar ikkūr ñan ro rej pād ilo kōj, wōn raṇe, wōn raṇe. Rej ba jar ko, kadeḷọñtok er, kadeḷọñtok er. Lukkuun kadeḷọñtok er. Eḷaññe ejjeḷọk juon eo ej jab jeḷā kōn jouj im ṃool eo an Anij. Kwōjeḷā ke ej lōñ men in jeraaṃṃan im men otemjej jaar bar roñjake ilo jet Sunday eo ñe ej jab juon iaan raan ko rej ṃootḷọk, jaar roñjake jān rikaki in jemed. Eṃṃan aolep men kein, ak kwōjeḷā juon iien juon raan men kein, eḷaññe ej ḷap im lōñ ippād, jemeḷọkḷọk ke Anij eo ear letok im kōjeraaṃṃan kōj kake. Anij eo ej Anij in jouj im Anij eo eṃool an Anij in kōjeraaṃṃan. Amen. Etke jej jab leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan e? Im ear tōprakḷọk kapijuknen, kadeḷọñtok er, kadeḷọñtok er, kadeḷọñtok er, kadeḷọñtok er. Im ear ilọk im kōnnaan ippān, kōm ar jab waḷọk ta eo, kōm ar etal im kōnono ippān, ba ñan e, wale, ear lukkuun jar. Im ij tōmak ke ear lukkuun jeḷā wōn Anij. Ear jeḷā kōn jouj eo an im jeḷā kōn ṃool eo an. Ke jab aorōk bwe in ba, bōlen kwōmaroñ in bōlen meḷeḷe ilo aō kōnono ak ijaje Ej an ro jerbal ilo jikin Kajak. Eo an ṃōṇōṇō iar jab jeḷā kōn bar iien ko tok ak iar roñ ke ear jako. Ijaje ear ke leḷọk mour an. Ñe ear jab, ekwe, ijaje wāween an kar jeḷā kōn jouj eo an Anij im ṃool eo an Anij ñan mour eo an. Kanooj kōjparok e. Eḷaññe kwōnaaj jeḷā kōn jouj eo an im ṃool eo an, kwōnaaj armej in lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Amen. Eḷaññe jej jab leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Lale ilo eoon 4, eṃṃan ñan bar riiti ilo eoon 4. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām kwōnaaj kabuñbūruon Anij im barāinwōt armej. Lale bar ṃōk in kōṃṃane ijo eṃṃan tata ñan Anij. Ilo jouj eo an Anij, im ilo ṃool eo an Anij. Lale bar ṃōk. Kate eok. Joor likatōttōt im kate eok. Lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Im jab kōjatdikdik eok kōn men eo kwōjeḷā ṇa tok kwōjeḷā. Kilmeej ṇe ej ba, kwōn lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ, jab atōktōr ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Jen leḷọk ṃōk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kwōnaaj kabuñbūruon Anij im barāinwōt armej. Ej ba eṃṃan. Ñe kwōnaaj juon armej eo enaaj jeḷā kadkadin in Anij, ij tōmak ke kwōnaaj juon armej in lōke wōt e. Jekdọọn iien ko rej pād wōt eo aṃ. Jekdọọn condition rot eo kwōnaaj ioone. Im ikōṇaan bar ba ñan ri tōl rein, kate koṃ. Armej ro an Anij ilo iiō in ekāāl, ekwe kate koṃ. Lale kwaar ba kwōjaje, bwe ij tōmak ke kwōjeḷā. Amen. Im ej ba kwaar atōktōr ioon jeḷā ko ad, ekwe. Ekwe jeḷā ṇe ej jiṃṃaat, ekwe. Lale bwe en jab kọkkure jeḷā ṇe ej jiṃṃaat. Ilo iọkwe, ña ij iọkwe koṃ. Bōlen kwōj bar kake ej ba kwaḷọk ak ikōṇaan ba ñan eok ilo iọkwe. Ejeḷā elōñ rej kwaḷọk kijoñ naan in. Bar ñan ña eo juon. Im ij jab joñan kwaḷọk. Ña eo juon ñe ej itok kar ro ri ṃṃan im kar joñan wōt ña rej itok kwaḷọk ij ba, etan jeṇe, etan jeṇe. Bwe wōn enaaj uketok. Kwōj ba ñan e bwe wōn enaaj ba ñan e. Āindein naan ko ij kōnono kake āinwōt armej kanne ukōt. Iar atōktōr ioon wāween ko im iar ḷōmṇak ña something an armej. Amen. Lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Ñe kwōnaaj lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ, kwōnaaj armej in jeḷā jouj an Anij im ṃool eo an Anij. Amen. Wōnlaḷọk. Jouj im lale ippa. Ite inawa ke? 11 jimettan. Ij kate 10 wōt aō maroñ laḷtak. Ij jañin itok ñan bok in kōnono kajjien ilo aō kar itok pojak ñan aō itok ilo naan in kwōn lōke Irooj. Ak kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōjeḷā ṇa. Kwōjeḷā. Ekwe, ilo 5 eoon, ijeṇe unin tōn naan ilo iiō in ej lukkuun kaalikkar, eo kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Bōlen kwōmaroñ bōlen kajjitōk eo wāween aolepen būruōṃ. Ak jenaaj itok bwe jen lale aolepen būruōn. Aolepen ad kajoor, aolepen ad maroñ, aolepen ad kajoor, aolepen ad ḷōḷātāt, aolepen wāween ko otemjej ilo mour. Meḷeḷein tarlepin mour eo ad. Ejjab jimettan wōt. 100% tarlepin mour eo ad. Ilo ad leḷọk ñan Anij. Ilo ad lōke Anij ilo mour ko ad. Kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ, kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōjeḷā ṇa bwe kwōjeḷā. Jiljino eoon, ijeḷā jouj im kōn meḷeḷe ilo naan in, kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōjeḷā ṇa bwe kwōjeḷā. Elōñ iien, ejjab ṃan wōt aō. Ejjab ṃan wōt, etan ñan ippān ro raṇ me rej jab itok ippa bwe ña ijeḷā. Im jab bar ioon wāween in. Bwe kwōn jañin bar ioone, ilo aō kar jutak āinwōt juon eo eṃṃan rōjañ im kōnono im jipañ ro rej luuj iṃaan mour ko aer. Eḷap ṃōttan wōt jidik ren kar ṃani. Etan ijeṇ, etan ijeṇ. Ña ijeḷā ta ṇe kwōj ba tok. Kwōn jab etal ñan ijo kōnono ippān jar ko. Rejeḷā. Lale bwe jeḷā eo aṃ en jab tōlḷọk eok ñan jorrāān. Amen. Jeḷā im lukkuun ṃool in jeḷā kwōnaaj lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Amen. Laḷḷọk, jiljino eoon. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. O, brother, ebōd ijeṇe kwōj jeḷā ijeḷā. Kwōj jab itōn katak eō bwe ña ijeḷā, ijeḷā, ijeḷā. Iiō in ekāāl ej iiō in ad maroñ bwe jen tōmak ro jeid im jatid, ro nejid, ro ilo family ko ad, ro jouj im ad mour ko ad. A ijo ña ij jab kōṇaan bwe ña ij jutak wōt etan ilo juon iaḷ ejiṃwe im eṃṃan. Ilo jouj im ṃool eo an Anij, im ña ij jab kōṇaan tōmak ro jeid im jatid, ro nejid. Eḷaññe kwe eo juon kwōj kōṇaan bwe kwōn tōmak, kwōn leḷọk bwijin bwijin kabuñ ñan e. Iiō in ekāāl kate. Kate jerbal ñan Irooj. Lōke Irooj kōn aolepen mour. Im lale ba ḷōmṇak in atartar ioon jeḷā ko aṃ. Im ḷōmṇak in kajiṃaat ilo wāween eo kwōj ḷōmṇak bwe jiṃaat. Ak ña ij jab juon eo ejiṃaat. Ak kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in tōl eō bwe in maroñ in kwaḷọk būruon im ḷōmṇak eo an ñan kōj. Ilo ad etetal ilo raan kein rej bōktok im itok jeṃḷọk in iien. Amen. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Emaroñ in ba ejjeḷọk kajiṃaat in an rūkaki eṇ kōnono in. Ij iọkwe im jouj im joḷọk aō bwe ña ij kōnono ṃool jān naan ko an Anij. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Keememej. Ilo aṃ jeḷā kōn jouj an Anij im ṃool eo an Anij, ij tōmak ke eḷaññe kwōnaaj likūt kōjatdikdik aṃ ioon, kwōban etal jān jabdewōt wāween ko renaaj ioone ilo mour in. Naan in baeṇae ko, kōrraat ko, bwilōj ko, wāween otemjej kajjojo. Ak kwōnaaj jutak wōt im etal ilo aṃ jeḷā ke eo ej kwaḷọk iaḷ eo ejiṃwe kwōn etal ie. 7 eoon. Ej aṃ lo ilo 7 eoon ej ba, kwōn jab ḷōmṇak bwe kwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej Irooj im jab kōṃṃani men ko renana. Iiō in ekāāl ke, ijeḷā ke kōj otemjej kajjojo armej jejeḷā wāween ko renana. Wāween ko renana ejjab kōṇaan eo an Anij ñan kōj ilo mour. Amen, armej ro an Anij. Wāween ko renana ej an ri-eddek eo. Eo me Baibōḷ make ej lukkuun kaalikkar ej ba ej āinwōt juon laion eo ej rōrrōr rainin. Im ṃool men in. Ṃool. Ej rōrrōr āinwōt juon laion. Ak eḷak ejjeḷọk ñin. Ej rōrrōr āinwōt juon laion im ej kaamijak elōñ armej bwe ren etal jān jeḷā eo aer, im ren etal jān ṃool eo rejeḷā kake, bwe ren mour ilo wāween eo ej kōṇaan. Rainin ej eṃṃakūt āinwōt juon ri-kọọt im ri-kọọt ri-ṃōn. Im jouj im kate eok, ro jeiū im jatū, etal wōt ilo iaḷ in, meñe ej juon ippān. Kate eok bwe Anij en lo koṃṃool. Amen. 8 eoon, ikōṇaan bwe jen bōjrak ilo 8. Itok ilo ad, ak in jet ko renaaj itok im jipañ ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ naan in. Kwōn lukkuun lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ, jab atartar ioon jeḷā eo aṃ. 8, ikōṇaan bwe kwōn lale ilo 8. Eḷaññe kwōnaaj eọroñ naan kein, renaaj āinwōt juon wūn eo ej kano kinej ko injem im kadikḷọk aṃ metak. Eḷak rainin, elōñ armej rej metak. Elōñ armej rej kinenej. Rej kajjioñ in pukot wāween ko bwe ren maroñ in kano kinej ko ilo er. Joḷọk metak ko ilo er. Ak kwōjeḷā, kwōban lo ilo mour in, kwōban. Ilo iọkwe, ña ikōṇaan ba ñan eok, kwōban lo juon wūn eo enaaj kano kinej ko ilo kwe. Kwōn ba ñan ba ilo wāween rot, rot. Ewōr juon nañinmej kwōnaaj etal ñan wūn wia kaṇe, ak hospital im kajjioñ in pukot wūn eo ko ñan kajjioñ in idaak bwe kwōn mour jāne, ak kwōban mour jāne. Ejjeḷọk wūn eo emaroñ in pād kōn nañinmej. Juon wōt wūn eo imaroñ in ba ñan eok, ej good news eo. Jisōs ej wūn eo rainin ñan kano kinej ko im metak ko ilo kōj armej. Amen. Bōlen kwōmaroñ in jab meḷeḷe ilo aō kōmeḷeḷe ilo wāween in. Ak itok ñan ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta eo ej waḷọk rainin, armej rej metak. Armej rej kinenej. Im kwōjeḷā elōñ juon wāween ilo ad kar mour, ilo kar mour ko ad ṃokta. Im jaar ḷōmṇak bwe oṇāān mej wōt mej. Ak rainin ke, ilo jouj an Anij ke, ilo jouj an Anij ej ba, kwōnaaj jouj wōt jouj. Ekwe ilo kar ṃokta ilo ad kar mour, ekar ḷōmṇak bwe wōṇāān mej wōt mej. Ilo wāween an kar mour. Ilo elōñ jet iiō rej ṃootḷọk ilo ad kar ro jibwin jibwa mour, raar armej in kọkkure doon. Ak ālikin an naan eo an Anij jikdọkḷọk ilo aelōñ ko ad, im raar lo ke juon naan eo ej etal kōn jouj eo an, im ṃool eo an, raar jab kōṇaan etal jān e. Ekwe, eḷak mālōtlōt ñan irooj ro ad, ro me rej jeban im leḷọk bwe ren kōjdaake. Ijaje wāween ad kōḷmānḷọkjeṇ rainin, ro jej mour rūttotak rainin. Jeban kar pād ijin. Jeban kar pād eṇ ḷọk jej kwaḷọk naan in ba, o, jide bwe in kar jorrāān. Jide bwe in kar mej ilo nañinmej eo ej mootḷọk ilo iiō ko rej mootḷọk. Ewōr jete raar mijak nañinmej in COVID eṇ? Ewōr jete? Ekar etal im bōjrak jikin jar. Jej jar ilo mejatoto. Kaṃṃoolol Irooj bwe, ejeḷā, ebōjrak jān koba ippān doon. Anij ekwaḷọk juon wāween eo me ejjeḷọk juon eṇ emeḷeḷe kake. Anij wōt ej karōk wāween kein. Kwōn baj ḷōmṇak ba, o, ri mālōtlōt raṇe rainin. Wōn eo ej letok mālōtlōt ñan armej? Kwōj ṃōk kajjitōk ippaṃ. Im iṃōk kajjitōk ṃōk ippaṃ. Anij eo me Anij in jouj, im Anij eo me eṃool an jerbal ilo ad mour ñan e. Elōñ jemaroñ in ba, o, en ke elōñ iien ña iar jerbal ñan Irooj, elukkuun pād tok ñan e. Elōñ juon iien ña iar jar bwe ajri ro iar pād ilo naan, iar jab ba. Eṃōj unin aō kar iar jab iọkwe Irooj ilo mour eo aō. Iar jab lo jouj eo an. Ejeḷā Anij ke ewōr jilu ak ko ilo ad reiḷọk ñan e, im itok ñan e. Aer jab im kōttar. Ke Anij in ad ke, Anij in jouj, Anij eo eṃool an jerbal. Ejeḷā būruod im ejeḷā būruod. Amen. Etke jej jab leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan e? Ekwe, itok bwe en bōk ṃoktata ilo ad wōj jipañ doon ippān doon ilo naan in. Lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ, jab atartar ioon jeḷāḷọkjeṇ aṃ. Bōk ṃoktata. Tar ṃōk jete ṇe awa? O, jeje, ekwe. Enaaj bōk āinwōt bōlen eṃōj. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Bōk wōt ñan jipañ tok ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ ippān doon ilo aolepen eoon kein iar riiti jān 1 ñan 8 eoon. Bōlen ñe emaroñ in kar pok, ekwe jepḷaak im lukkuun riiti. Ak unin tōl eo jej pād wōt iuṃwin naan in, bwe lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ, jab atartar ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Ak ilo ukok ṇe, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ, kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. Ekwe, emaroñ in bōlen kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in, kōjatdikdik, kōḷmānḷọkjeṇ, atartar. Ekwe, jen lukkuun lale ilo wāween naan in, lōke Jeova. Kwōn lōke Jeova. Ekwe, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ilo ad lale bok ṇe. Bōlen bok eo ṇe me ej bōktok jeṃḷọkin katakin ad ilo jota in rainin. 11:45. Ṃōttan bōlen 15 minit. Hibru, bok in Hibru. Ewōr ñan bok in Hibru. Ej ṃōj? O. 22 awa. Ṃōttan 11 minit. Ekwe, eñin bok. Joḷọk aō bōd. Ñe enaaj eṃṃan im ankilaaṃ Irooj im ekōṇaan aō mour, enaaj bar bōktok naan in bwe kōj jen bar continue ippān doon. Ij jab kalliṃur ak ñe Irooj enaaj kaitokḷọk mour eo. Amen. Ekwe jouj im lale. Hibru 11 jebta im 1 eoon. Ijeḷā ke eṃōj manage ilo ad roñjake. Ak ij itok bwe in kōmeḷeḷe kōj ilo wāween ad wōj ḷōmṇak kōn naan in, kōjatdikdik im atartar ilo ad wōj kōjerbal kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Aolepen būruod. Bok in Hibru. Bok eo ṇe, bōlen. Ejjab bōlen, aeñin ṇe bok eo ṇe bwe en jañin ṃootḷọk jān awa. Epojak ñan countdown. Hibru 11 jebta. Elōñ bok ko iar bar bōktok eō. Lale bok eo ṃoktata iar lale. Ilo an lōke, kwōn lōke Jeova, ekwe. Ijeḷā ke kwōnaaj lale title eo ej ba tōmak. Ak lōke ej āinwōt tōmak Anij eo ad ilo. Ekwe, ilo Hibru 11 jebta im 1 eoon ej ba, eñin tōmak Bwe jej lukkuun lōke, bwe jej lukkuun lōke men eo ak men ko jej kōjatdikdik kaki im dim būruod kōn men ko jej jab maroñ in loe. Inaaj bar wōnṃaanḷọk im riiti. Kwōn lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ. Jab atartar ioon jeḷā eo aṃ. Ak kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ im jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwō jeḷā. Okay? Ri jeje bok in Irooj ej ba, eñin tōmak. Bwe jej lukkuun lōke men ko jej kōjatdikdik kaki im dim būruod kōn men ko jej jab maroñ in loe. Okay? Ej eñin, lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Jab atartar ioon jeḷā eo aṃ. Meḷeḷein, tōmak eo aṃ. Āinwōt aō kar bar kōnono ñan ri rein kōn naan in, ri jeje bok in Hibru ej barāinwōt kaalikkar ilo Hibru 12 im 2 ej ba, kalimjek wōt Jisōs eo aṃ tōmak ej atartar ippān jān jinoin ñan jeṃḷọk. Amen. Ej eñin wāween eo ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ naan in, lōke Irooj kōn aolepen būruod. Meḷeḷein ij tōmak ke ilo iiō in ekāāl ilo aṃ naaj leḷọk e, bok eo kein kajuon in ak ikōṇaan, tōmak, ejjab tōmak wōt kwōj rōk kake. Tōmak im jerbal eo tōmak eo aṃ ilo aṃ wōnṃaanḷọk ilo iiō in ekāāl. Elōñ wāween ko rekar bōktok wōt ilo ad laajrak ia. Ṃōttan wōt 8.5 minit. Kaṃṃoolol Irooj, ij tōmak ke ej eñin wāween eo, lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Likūt tōmak eo aṃ ippān. Iiō in ekāāl, kwōn ba ña Irooj ij likūt aō tōmak bwe en tōprak ijo ña ij jibadekḷọk, āinwōt juon destiny eo ña ij jibadekḷọk, im kwōkōṇaan bwe ña ij jibadekḷọk. Ikōṇaan likūt aō tōmak ilo, lōke eok ilo aolepen aō mour. Okay? Kaṃṃoolol Irooj. Jen jutak ippān doon. Ṃōttan wōt 1 minit. Jutak, jen jar. Ña ikōṇaan jar im leḷọk ñan rikaki bwe en itok im kaọtḷọk. En itok. Ṃōttan wōt 1 minit. Jen jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo awa in eṃṃan aṃ pād ijin. Kwōj pād ijin im jeḷā ke eñin būruōm ñan kōm. Ilo am lōke eok, kōmij likūt tōmak ko am ilo kwe. Im etan ilo am jeḷā ke kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Kōjerbal kōm ñan aiboojoj eo aṃ. Eo armej rein aṃ bar juon alen, bwe kwōn pād ippem im tōl kōm ilo kōṇaan eo aṃ. Ilo etan Jisōs Kraist kōmij jar im kaṃṃoolol. Amen. Okay. Rikaki jinen, bwe en itok ijin, ej bōlen countdown. Aṃ bōlen bōk. Ṃōttan wōt. Raan, jemen, 6 minit ṇe. Jen leḷọk ṃōk bwijbwijin kabbokbok ñan Irooj. Ilo ṃōk jen leḷọk ilo ad jeṃḷọk in. Ṃōttan wōt jete minit. Ej baj wanlōñḷọk, ṃōttan wōt 6 minit. Jen ṃōk leḷọk ṃōk bwijbwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe bar juon alen, kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. Jete ej ṃōṇōṇō kōn naan eṇ ba amen? Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Amen. Ewōr ke kein community in jekōṇe? Ekwe iban wōnṃaanḷọk wōt im bōk iien in, ak ñe ekar wōr juon ekar kobatok im ekar roñjake naan in Anij im kwōkōṇaan ukōt mour ṇe aṃ ilo jota in rainin, ekwe epeḷḷọk ijin ṃaan, wōnṃaantak. Jaar roñjake juon naan ke lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ im jab atartar ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Im ñe kwōkōṇaan bwe ilo iiō in ekāāl kwōn lōke Anij, ekwe kōṃṃane juon buñtōn ekāāl im wōnṃaantak. Im ba Irooj ña e ij lōke eok, ipojak in lōke eok. Epeḷḷọk ijin ṃaan, peḷḷọk wōt ñan jabdewōt rekōṇaan ukeḷọk. Ekwe jej kaṃṃoolol Anij. Bōlen kwōj pepe wōt ilo būruōṃ, ak Baibōḷ make ej kaalikkar ke jab juwaḷōñḷōñ kōn ilju, bwe kwōjaje ta eo ilju ej bōktok ñan mour eo aṃ. Ekwe jej kaṃṃoolol Anij kōn ri rūkaki, jemed eo ear share juon message eṃṃan. Im jemaroñ ke leḷọk ainikien kabbokbok eḷap ñan Anij? Bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij. Ilowaan ri-kōjañjañ in, letok juon chorus im jen nōbar Anij im kaṃṃoolol e kōn juon naan eṃṃan im kōn juon jerbal eo ededeḷọk jej lo jet ri-tōl ro rej pojak in jutak ioon neer im tōmak Anij ilo iiō in im kōṃṃane jerbal in Anij ekar likūt ioon aer. Amen. Ṃōttan 3 minit im Ekwe, alikkar ke ñe ejeṃḷọk countdown ṇe, enaaj jañ kōjañjañ in, aolep renaaj laṃōj im āñinñin etan Jisōs, im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij. Im leḷọk utiej im aiboojoj kōnke ear jab likjab jān kōj ilowaan juon iiō, im jepojak in bar deḷọñe ilowaan juon iiō. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe turūṃ ba, Shalom. Amen. Jej kōjatdikdik ke eñin men eo jenaaj kōjerbale ilo iiō in ekāāl. Būruon iọkwe, bwe Anij in ad eobrak kōn iọkwe. 2 minit, 1 minit, 46 jekōn. Hallelujah! Hallelujah! Praise you, Jesus! Hallelujah! Amen, amen, amen. Anij eṃṃan. Bar juon alen ajewōj men otemjej ilo etan Jisōs. Koṃṃool kōn music department Anij. Āindein ña ij lewōj kōm kajjojo jen dik ñan ḷip iuṃwin kōjeraaṃṃan im tōl an Jetōb Kwōjarjar ñan mour ko am. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs koṃṃool. Im jen ba amen ippān doon. Hallelujah. Im jen bar leḷọk ainikien kabbokbok ñan Anij. Ainikien kabbokbok ñan Anij. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Irooj. Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan aolep. Anij leḷọk ñan ro tōllọk er. Music, music, kōjeañ juon alen bwe jen al ippān doon im itoitak im iọkwe. Kōjeraaṃṃan doon. Happy New Year. Happy New Year. Juon, jouj im lale rool, ñe Happy New Year ñan aolep. Im jouj im lale rool ñe ejjeḷọk ṃōñā kab dān kein. Ṃōñā kein rekar pojak kab dān kein raar pojak ñan kōjwōj. Etan eklejia in. Bar juon alen jeraaṃṃan ḷọk ie, im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Happy New Year! New Year! Kwōj āliktata ke ri-kaki jemed emaroñ tok ñan ijo, outreach. Jouj im bar jutak tok. Kōrā ro jibwin, jouj im lale ṃōñā ko. Bar jijet. Jar ro pojak ko. Ak ilo tōre in ej kōttar ṃōñā kein, bwe jen wōnṃaanḷọk kōṃṃane ad jab kōḷḷā wōṇāān naan eo, bwe jab kōḷḷā in, ak jutak ilikin jerbal in. Ejjeḷọk jab inepata. Itok. Kaṃṃoolol ri-kaki jemed kōn juon naan. Emaroñ bar kōketak kōj im kōṃṃanḷọk kōj ilo iiō in me ejjeḷọk arro meḷeḷe kake. Anij eo emeḷeḷe. Arro kate kōjro ilo jerbal in. Im jar ad bwe ilo ad kobatok ej jiṃor. Im rainin ilo ad ej bwini ko, ilo ad Kraist ej itok bwe kōn eklejia. Im jar